Mite a tutkhop ciang bangzah etlawm hiam? Ngawng tungah kaisuk, Aaron khamur zui-in a lu tung pan, a kah keukeu sathau namtui tawh kibang. Bangzah in etlawm hiam Zion mual tawh kibang hi lo maw? Tawntungna. Nuntak tawntungna. Pavia. Bang i pumkhat kidiamdiam hi. Khut kileh in sem meng ni. Hong Hello, hello, hello. Lungdam mahmah hang ei. Church choir a tawntung. Maw, i pawlpi etlawmsak i lungdamhuai mahmah thu khat hi. Ina tuni, hih paak ka lungsimah phawk kai ve. Kal siala paak hong hlute lungdam mahmah hang ei. In bang phawk ka hiam cih leh Pasian nasepna i cih a neucik nangawn Topa in mawk na sak lo mawk in, bang hiam khat Gaimonah ka theih lian pen Khupneu te nupa a zi pen bang a min Kimboih. Kimboih in nupi khin hiam khat paak lu ning ci-in, nipi sialin paak hong lu ning ci-in paak lu lu lel lai ve. Lamdang amah tua paak lu khempeuh tua ci ding hi lo bel paak lu ding kituh ding e. Tua dan ding bang tuak ding kithei lo, aman amah hi theih paak lu, nipi siala paak lu. Zan deuh mahmah a kum bangzah khawng pha tam maw a lu pen. Zan deuh a ka zak khat a i ong bali tua Kimpite mawtawte maw, Toyota Sienna te a thak sitset 0 mile in me tawh pau maw kai ve. Tua pen a tua paak lu hang ai tam maw ci ong theisam khang e mate. Ahi hang i maw Pasian a dinga themcik khat bek ahi hang i piakkhiat limlim, i hihkhiat limlim, mawkna het lo. Ken en giugiau e. Hih a paak lulute khatvei ni ciang bang hun teh gen ding hong om tam ci mawkmawk hi ngei. Guai, Pasian a ding ahi khempeuh ei i hih theih banga i sit loh ding a hanciam ni. Hoih mahmah, lungdam mahmah hang. In tate tuni chairman pa nong gen khat hi ka sak pen, zingsanga khoh tawh bang tawh sut a ka silh lenlan le ka khawng lum maw. Hih bang, bang ci ding. Ka innkuan nun a tua khawng lum le silh teitei ning ci kei ven tua a cih takteh, khoh hong silh nawn lo zong khawng lum mate. In hi thei le bel, khuadam pian dingin i khoh mah silh lenlan dingin kizem leng kei bang a ut hi in ka upmawh sang khuadam sa khol lo zaw in, in ka tangval lai pan ka nuntak limlim pen khuadam pen thuak zo mahmah in khualum pen thuak zo lo zaw den dingin ka dinmun kitel ing. In, tun i upat ciang ka i pumpi in a thuak zawh lohna mun tawmtawm a om ahi hang khuadam pen deih zaw tua khat zong hong pulak nuam mawkmawk ing. Tuate i kei nong telsiam ning khat uh, tuni bang, dam lo a hong kikhawm lo pawlkhat om kha thei. in tete naupang teng zong hi Sabbath School lesson ah mu lo, hia naupangte tan ah in a dam lo na hi, tate zan nitak nei nei ci pipi tanu gol pen emergency tung hiau in ko va pai zingsang nai 1 ciang khawng kilum in ah dam lo i pawlpi sungah om mawkmawk thei guai kizasak ni. A dam lo tua bang khawng om le zong hehpihna tawh ong zasak un. I hih theih bangmah om lo hang maw. Pai a thu i ngetsak ding tua thupi in cin. I a pawlpi a tangko ong ci lo in ah gentehna in den deh a tal a man zaw deuh nih le thum i va pai in ah thu va ngetsak zong sia kei. Tua ciang pawlpi sungah thanem thungetsak tuak va veh tuak cih na a om na theih uh le zong hehpihna tawh ong zasak un. Tua khat cin in tua ciang Bible study pen tangko ko zong tangko ko nin, tangko ko kei khak le zong a om den ding tuat nin, a om theih kei le kizasak zaw ding ci danin gel nin. Sunday ni 11 le 12 kikal pen tua beisa ciang a nei tengin lem pen sa ih teh 11 le 12 kikal. Tu lawlaw sen bel Bible study piak teng lakah a tuantual pen ci ni maw, a nau nen pen Pi Kim Boihte inn ah bang khat nei ding ci-in kisawm in ah, nidang ciang amau bang ong tanggawl dingin, tua ciang a Thawng Liante khong ong nau nen pian dingin, nau tawh kituai le uh, Thawng Liante inn ah kituah ni ei cih zong hi kha ding e. In tua pen Bible study hite hi tuan loin, gentehna in a ut khempeuh maw, in Bible study piakna khat nei ni. Bang hang hiam cih leh i small group mai kal ciang small group makaite in gen ding a neih leh amau hun pia ni. Mai kal pen June kha ni 2 ahi a, ong hi dia. Hi nai lo maw. He mai kal ciang bangmah ta leh ka mangngilh leh ong theisak un la, small group panin report thei hiam cih khat mate, tua ciang i nunga, i nungkala i kikupna ah i matan ten luat a va gen le, ten tam lo loin, a hiang i vekpi a i theih ding a hoih pen, Kim Hoih in media a sep pen, amah Topan ong awi leh mai kum teh hih lai-ah om sawm lo ahih teh, in tua hun ciangin Vigen pen pawlpi min tawh kicial hi cih khat maw. Vigen in media sem ding cih pen pawlpi in a kikhentat hi cih i vekpi a i theih ding tua theisak nuam ing. Ina, kingah le maw. Tunia ka gen nop thu pen pawlpi man bang ci theih ding i hi hiam? Pawlpi nak tam mate, pawlpi nak tam a lawmlawm in pawlpi man bang i ci theih tam maw cih thulu tawh kisai-in kikum nuam hang. I theihsa vive ahi phialte ta zongin Lai Siangtho sung tungtawnin kikup sawm ni. Mataw, in a masa in ah i no na omna tek uah na kihum un la, ken thu ngen ning. Ka nuntaknate hong bawl Pa Pasian aw, nang huh kisam ung. Na thu, na thuman thutakte hong ding ka hih manun, ka pilna ka siamnate uh kicing lo, ka muk ka kamte uh cin lo. Topa, nangma Kha Siangtho hong huhsakin nong hehpihna tawh i thuman thutak hong telsiamsak inla, pawlpi man bangci theih ding cih hong telsiamsak in Topa, mihing hihna tawh ko hih theih khat bek i nei kei ung. Na Kha Siangtho in hong cing inla, kha gilo nasepna khempeuh nangman hong nawhkhiatsak in, hong hepkhiatsak in, a za ngai, a mu mimal khempeuh adingin nangmah tawh kinai zohna nong suahsak ding, ka hun uh a patna pan tawp dong nong gualzawhpih ding Topa Jesu min tawh kong ngen pah Pasian aw. Amen. Pawlpi man bangci theih ding i hi hiam? En le hang, dena i lai simna ah, Pu Kim in hong sim pen a vekpi a i theihsa maw? Tua tawh pha in gen ni. Dena numei nih in ah ta khat kituh aina, ta khat kituh in, tua ta kituh uh teh, ahi le ahi lo a man, kua ta hi zaw hiam cih a tel nadingun a zat bang ahi i ngai khana a sim lai. Namsau. Tua namsau tawh a zat teh kua ta hiam cih kitel sitset aina. Aina. Tua namsau numei i cihte Lai Siangtho in numei a cih leh bang ahi? Pawlpi hi in, numei cih limlim pen pawlpi hi in, numei siangtho ahih leh pawlpi man hi in, numei hoih lo ahih leh, numei kizuak ahih leh pawlpi man lo cih hi in. Namsau hi leh tua tegel, tua numei tegel kikal ah kua ta hi zaw hia ci a man a khen nadinga namsau kisam, tua namsau pen Lai Siangtho sungah bang ci a hi? Hebru a lian 4 neu 12 ta a ngaihsun hi. Ngaihsun aw. Thuman i tel nading namsau kisam. Kimai bang a kisam ai de aw. Bang kisam a le kihin. Ok. Hih lai-ah Solomon, guai, thuneu tawh kibat hang, baih lo ding mate. Hia nupite no ngaihsun sin aw le. Na ta taktak khat mi nong tuh hen la, kua ta hiam cih kithei lo laitak lian dingin thukhenten a khe a kha in a kal a bal sat khen lian dingin hong khen leh a ta taktak a neite in bangzah na vei tam maw, ngaihsun aw maw. Hih lai-ah dena i simsa hi in nak thupi mate. Pasian in maw thuman i tel nop le i tel mahmah dinga hong koih dan mate. In hih takah tua hih nu pen a ta taktak ahih teh, hih banga sat dingin khen unla, a tum a lang a lang khat tuak pia uh a cih zawzen teh, a nu pen in ngaihsun leng khasia tuai mate na ci nau a, a na ta taktak uh hong ketua cih leh, a sih sang a ci lo khat bek om lo ding. A langa nu in ama ta hi lo ahih teh, hei, khen aw, khen aw, ama ta, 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 ci suk lai mate. En aw, hih pen ngaihsun leng a literally a, a taktaka piang thu hi ven guai, tangthu hi lopi, Solomon hun lai hi ven mate. In hih pen in bang laka nang le kei in thuman i muh nop le maw, Lai Siangtho sung pan bekin kimu thei ahi. Tampi hong hilh mate. I lesson ten tampi tak hong hilh. Na khat hong gen napi in tua in a vekpi hong hilh. Tu zingsanga i lesson te khong bang maw. Tun hih lai-ah numei nam nih om in pawlpi man koici theih ding cih thu ahi ve. In tua numei te Lai Siangtho sungah numei hoih khat om ahi ve, pawlpi man om in. Pawlpi man pen den kei. Hih nu pen bangci dia, minthang mahmah maw, Mangmuhna 12 neu 1 le 2 ah. Vantung ah na lian khat kilang a, numei khat in ni silin a khepek nuai-ah khapi sik a, aksi 12 lukhu in a nei hi. Amah in takai a na suak dektak bangin na sa in kiko hi. Numei in minam khempeuh sik ciang khut ah a uk ding pa pasal no khat a nei hi. A tapa a bawhpah dingin Pasian kiangah kumpi tokhom ah kikoih to pah hi. Hih in hih pen midangte in Mazih ci. Maria in ka tan nga lai kum in ah, Maria in nipuan silin a khe nuai-a khapi om, a lutung aksi 12 tang hi. Maria in nipuan silin a khe nuai-a khapi om. Mari a dia guai. Khiatna nei ve. Roman Catholic Tonzang, sangkah lai Tonzangte Roman RC tam cih ka tam uh ei ve. In tuate in Tonu Maria hi ci. Thukham zui, thukham 10 a zui pawlpi. Topa Jesu hi ding hiam? Lai Siangtho bek tawh i khen kei leh kithei lo ding. Namsau tawh lo ngal a i kua ta hiam kithei lo pi mate. Tua namsau pen Hebru a lian 4 a neu 12 ah Pasian thu hi, Lai Siangtho hi ci ai ve. Tua leh hih gulpi pen koi pan hong pai peuhmah a mawk hong piang hiam? A 90 ahi. En lai hang. Gulpi sihkhiam in amah leitungah a kilawnkhia ahih lam a theih ciangin tua tapa nei numei a delh hi. Hih lai-ah i Herod kumpipa hun lai-a Bethlehem khua Topa Jesu kum 2 nuaisiah naupang teng i Jesu a thah nop mana a thah ai ve. In Topa Jesu thah dinga zong pen a taktak a dina Mangmuhna sungah gulpi ai ve. Ta a suahte ne lian dinga kisa a pang pen gulpi hi in, a hiang a taktak a Jesu hong suahte that dinga a kiging pen Herod kumpipa thah a sawm, that tham, that hing ciangah suni a hiang that kha lo ci ni, Pasian hemkhia in. In Herod kumpipa in a gil a delh hi cih koi ci delh a maw? In khatvei lai-in Mangmuhna sungah en le hang, tua numei pen Pasian a dinga kibawlsaksa gamlakah ni 1260 kikem dingin a ta hi. Muvanlai kha kipia maw? Hi muvanlai kha kipia in hih numei pen gampalak a leng dingin kum 1260 sung, kum 1260 i cih teh bang i phawk a guai? Dark Ages hun maw? 538 kum pan 1798 kum kikal pen neu lo tangthu a om hi in, i Khristiante kibawlsiat hi in, tua pen gulpi delh ai ve. Tua banah bang hih lai uh hiam cih leh, midangte a bawlsiat dan uh hi, Khristiante kibawlsiat dan. Tua ciangin numei tungah gulpi sihkhiam thangpai a Pasian thupiang mangin Jesu teci panna len a om lai numeite sim dingin kuankhia hi. A thudang hi lo in ah Pasian thukham zui-a Jesu teci panna neite mudah ai ve. Tua nam nih pen thupi maw? Pawlpi man i cih pen bang hiam? Pasian thukham nei ding, Jesu teci panna nei ding. Ahi hang tuate in a thuak suaksuak dia guai. En le hang. A guallal suak dia en le hang maw, hi takah Mangmuhna 14 a neu 15, tua ciangin biakinnpi sung pan vansawltak dang khat hong paikhia in meipi tungah thupha nakpi in sam a, leitung a ante min khinta ahih manin an lak hun tung zo hi. Na phiau kawi lai la a tin. phiaukawi tawh hih Topa Jesu ai ve, Topa Jesu thu hi in. Khatvei ni teh dena i gen khat pen bang hiam cih leh, Pasian thukhenna i cih pen, ahih kei leh, hih i gengen Sunday law, Khristiante bawlsiat ding cih khawng lauhuai ahi a, ngaklahhuai. Ngaihsun ung aw. Lauhuai mahmah ahi a, Khristiante hong kibawlsiat ding pen lauhuai mahmah ahi a, ngaklahhuai mahmah. Nam nih maw? Ken ka gen nopna, a lauhuai sang a ngaklahhuai ei ve. A hang bang, en a gal en ih cianga, hihte piang lo a lah, hia lah piang lo ding. Ai dia, Topa Jesu hong kum ding pen hihte piang lo a, piang lo dia hihte, Jesu hong kum nadingin hihte piang miangmeng mawk hen. Hi lo ding maw? American kumpipa le Pope hong kipawl hen la, aana tawh ut le ut kei leh Sunday ni tang uh hong ci pak mawk leh hoih lo ding maw? Tua ci lo a lah Jesu dawk lo ding a, tua khat maw? Hih takah phiaukawi i cih pen, mimawhte a ding hi in, midikte a dinga a ngaklahhuai mahmah ai ve. I ngaihsut ding khatah guai, Pasian thu a zui hak ahi a, Pasian thu zuih pen nop khol lo ahi a, ahih kei a baih zaw ahi a, a nop zaw ahi a, a haksa zaw. Pasian thukham a zuih hak ahi a, a zuih baih zaw en sin ua le. Johan masa lian 5 neu 3 ah, Pasian itna in ama thupiakte manna hi, ama thupiakte lah a haksa kei hi, haksa lo hi ci John in. En ni hiah, eu ah i gen mahmah mi khempeuh in i tel e. Eu ah in singgah ne kei o a cih pen haksa mahmah a hiam? Ahih kei baih mahmah a hiam? Ngaihsun leng maw, Pasian in nang le kei hong cih zong om tu laitakin maw, i nuntakna, ei, ka Sabbath ni tang o. Gentehna in, Sabbath ni tan ding cih pen om hithiat dingin tang ding. Tua sanga a baih zaw om lo ai ve. Pasian thu maw, i theih dingah a baih mahmah hi in, a hiang i palsat teh a haksa lama kipalsat sese ai ve. Eva in zong a gilkial maw hia nek? Hi lo. Hih sim lo nek ding om lo maw? Hi lo. Bang hanga hih ne ken a cih, aw, ci suk ziau lo a ne se ai ding. Ngaihsun leng maw? Eva en mawhsak kha ding, nang le kei zong i mawhna khempeuh hih Eva bang liana Pasian in a cih loh zawk pen haksapi a en a palsat i hih zia. Hih thu tawh kisai i vantungmi thumte tangkona tawh kisai tu laitakin kuate in tangko a hiam maw? Hih vantungmi thumte tangkona pen hun nunung a tangkona hi in, the last message a kici, 1844 kum pana kitangko pan bek ai ve. Message a banbana om ci ni. Noah kiangah bangci, tembaw lam o. Abraham kiangah bangci, na vun at o. Tua laite in vantungmi thumte om lo e. Ahi hang hih vantungmi thumna tangkonate hong kipat pen 1844 kum pan hi in, tua mana hih i thukhen kipan zo, laibute kiphen a cih, Topa Jesu biakbuk siangtho bel mun sungah a lut a kipan tangkona ai ve. Kuate in tangko, vantungmite hong leng ding hi lo maw? Hih thuma tangko kuate hiam? In vantungmi khatna in Pasian khitau la a vangliatna phat un. Bang hang hiam cih leh a thukhen ding hun tung zo hi. Vantung leitung tuipi le tuinak bawlpa bia un. A taktaka Pasian tampi tak om dingin, Pasian vantung leitung tuipi cikte bawl lo Pasian a bia teng khempeuh a dinga a lauhuai. Nambat nihna banga vantungmi nihna tangkona a nihna in Babulon zo hi. Babulon i cih bang buai gawp. Babulon i cih, Babulon khuapi taktak zong hi. Babulon confusion, buai gawp cihna hi inah, i upna mel kician nei om lo. Misi thu bang ahih leh, amah tu-in a sih khit penin van a om hi. Han a vui teh hih lai pan tho ding hi. Kitel lo, bangmah kitel lo. Tua pen Babulon hi inah tuate pukta a thumna thupi maw. Hih a thumna en lehang mi khatpeuh in i sang le milim a biak le Pasian hehna hai-a a kisung lungsauhna khauh mahmah leng gahzu dawn ding hi. Amah a siangtho vansawltakte le Tuuno mai-ah meikuang tawh kigawt ding hi. Hih pen a taktak a Sunday na tan teitei a, Pasian thu na man kei teitei le i hong gawt Pasian hong en ni. An koi ci thei. Cih teh, tuate kamsangna kha thu zong nei ding uh hi. Hi cih pen midang tampi in lai hong hawm uh ahi ve. Ahi hang i theih dingah hih kamsangnu i neih khak mana ei zong midang tawh i kibat lohna ci ni maw? Adventist om, Seven Day Adventist, Roman Catholic te leitung pumtuama nasep hi. Jesu khat bek tung panin gupkhiatna ngah thei hi cih a tawntung lungnuamna thu tangko ding uh hi. Mangmuhna a lian 14 a neu 6 ah maw? In hon ding hi. Mihing lam pan i hih ding om na ci na uh a, nget kul, zon kul, kongkhak va kiuh kul, tua pen ei hih theih maw? In pawlpi mate. In numei sagih in pasal khat lenin ko le ko ka kivak ding uh a, ko le ko puan ka kiguan ding uh hi. Nang min hong puasak in, ka minsiatna uh hong hepmangsak in, ci ding uh hi. Bang a cihna a tua. Hih pa pen hiam cih leh, ko le ko kivak ding e, ko le ko nungta ding e, ahi in ci ding uh hi. Hih genkholhna ahi ve. In hih genkholhna bang lianin hong tangtung. Biakna dang ahi hang, hun nunung ciangin ah thuma sawt loin Korea khawng, Philippines khawngah a tul a tul a, hiah Africa zong i mission news te sim le hang, a lom a lom a Seven Day a kituiphumna thu zai ve. In khangto mahmah maw? In Pasian thuman a zuite zong khangto mahmah. In hun khat ni ciang, Hebru a lian 1 a neu 7 ah, Pasian phatin mi khempeuh in angvanna nuamsa uh hi. A taka Kha Siangtho i ngah ni ciang, Kha Siangtho hong buak ni ciang, nungzuite in a neihsa khempeuh gawm a, a nek khawm a nuam a sak bangin, gupna a ngah dingte thu khat a luang a, i kipumkhat a a om ding thupi mahmah ding maw? Tua pen hun hong tung ding, tu laitakin bel tung nai i ci diam, tung nai lo i ci diam. In nungzuite hun a a neihsa a gawm uh a, a nek khawm lai uh bel bang lo ahih teh, bang hun teng tung ding hiam, tua khat maw? In a taktakin tu tadih in zong, en i gen theih zel, ei pawl bek gupna ngah ding ci khang mawte. In a hang hih Seven Day Adventist upna pen thuman hi. Hih a kheng ding khat bek om lo. A hang a mite bel thuman thutak hi ci ngam lo, ci lo. A vekpi in gupna ngah ding hi ci lo. Gupna ngah ding hi i cih loh hangin Hih pen thuman hi kici. Tua khat maw. In tua mana early writing sung ah i kamsang nu a genna Seventh Day Adventist a zui sawtpi tak a zui khinte gupna ngah lo tam hi aw. Topa na hu hen la, khat bek hong kelsak kei hen la. Ahi hangin Seventh Day Adventist upna tawh nungta nungta napi in gupna ngah lo tampi om ahi ciamteh uh aw. Tham loin bang ci lai hiam cih leh, aksi zah a tang tampi ka mu kei hi. Tua pen no bang ci lak? Kei bang no na lak dan uh, na lak dan uh hi dingin, kei bang ka lakna ah aksi zah a tang tampi cih ciangin Seventh Day Adventist lakah pastor te zong hi kha ve, makaite zong hi kha ve, mihau pen i phawk, a kimu Seventh Day sungah aksi zah a tang i sakte khawng gupna ngah lo thei hi aw. Gupna ngah lo uh hi, mu kik keng ci lai ahi aw. Tua hi teh Paul in bang ci, mi khempeuh a mawh uh a, Pasian a zong khat beek om lo, khat nangawn om lo ci. In mi dik khat beek om lo, i vekpi in kisam. A diakdiakin Seventh Day Adventist i hi a, thuman i muh hampha i ve. I thuman muh in gupna hong pia lo. I thuman banga i nuntak in nuntak tawntungna hong pia ding. Pasian in kiu un ci, i kiuh kul, i zon kul, i nget kul tua khat maw. Tua tegel na ngai khawm un la. Tu laitak lianin Seventh Day Adventist te sanga lungsim hoih zaw, a pia ngam zaw, a ki-ap zaw, thunget hat zaw, piakkhiat hat zaw, a um zaw, mun dangah tam mahmah kha thei. Thuman a theih hak loh man uh hi kei leh, ei Adventist te sanga i mi hoih zaw tampi tak om ahih manin, Johan a lian 10 sungah Topa Jesu in bang na gen a, hih tukhumna inn sungah om lo tuu dang zong ka nei hi. Amaute zong kong paipih pelmawh ding hi. Amaute in zong ka aw ngai ding uh a, tuuhon khatin omin tuucingpa khat om ding hi. Hihte tuuhuang sungah om lo, tukhumna sungah om kha lo. Ahi hang Topa tuu mah hi-in, tuate pen khatvei ni ciang ken hong paipih, hong keng ding ka hi aw, ci ahi ve. Tua manin tu laitakin ei i sanggam u le naute lakah thuman a thei kha lo a mi hoih, ei khawng sang thunget hat zaw, ei khawng sang piakkhiat hat zaw, amau thuman a muh loh khak man bek uh hi kei leh, i mi hoih tampi tak om hi cih pen i lungsim ah zong i theih ding maw. Ahi hangin tua nite bang hun teng kitel ding hiam cih leh, Sabbath le Sunday hong kilamsang ding ci. Ni sagih nipi le ni masa nipi kilamsang ding, koici lapsang ding kai. Ei, Sabbath lamsang ni ei guai, na dom o, na dom o. A mong na dom ve uh a, cih dan idea. Ko zong Sunday hong dem, hong lam nung ei, Sunday dom sang ni ei. Koici dom sang ding ai tam. Aw. En le hang. Khatvei ni teh, mi khempeuh mi muh in, ni sagih nipi le ni masa ni hong kilamsang ding a, mi khempeuh in teltakin mu dingin tua khit teh, aw, ni masa nipi pen Pasian a hi het kei mawng mah ei. Aw, ni sagih nipi pen Pasian a hi taktak mah ei, cih mite khempeuh in tel sitset ding a, tua tel sitset khit teh khentat lian ding uh in, tua khentat khit uh ciang, ciaptehna tawi vantungmi in Pasian sil, Pasian a dingte Pasian sil, Pasian a lo dingte sapi sil, tum mengmeng in a tup khit teh, amah vantungah a paito, a paito teh, Topa Jesu kiangah, man ta ei, ciaptehna kiman khin ei, a cih teh Topa Jesu in biakbuk sung pan a khut taklam lamin a zozo hi a cih pen hehpihna kongkhak ahi ve. Tua masung hun kinei lai. Mihingte tu laitaka mihoih tampi tak om ahih leh, Seven Day zui se kei leng e leh, hi lo. ei hampha mahmah. Thuman thutakah om in, ei a bah, a gim, a tawl, a pai zo lo, a bok i ve. Ahi hangin damin thu ngen ding an ne-in tui dawnin i thahat leh pai leng i lampi a man ahi ve. Tua pen i hamphatna in, tua mana Mangmuhna 18 a neu 4 ah, ka mite aw, ama mawhnate na kihel khak loh nadingun, ama gimnate na thuak khak loh nadingun, tua nu sung pan hong paikhia un. Tua nu a cihteh pawlpi, tua pawlpi man lo pan hong taikhia o. Nang tuate na thuak khak loh nadingin. Tua pen Paul in zong gen e. Paul in bangci gen a, en le hang maw, Korintu masa, Korintu nihna lian 6 a neu 17 ah, tua ahih manin amaute lak panin paikhia unla, a tuamin om un. Topa in ci hi, a siangtho lo peuhmah lawng kei le uh cin, note kong sang ding hi. In Pasian in hong sam e, siang lo hi cih a kici khempeuh lawng lo, ne lo, dawn lo, i nuntakna tawh Topa i itna, i upna i lah ding Topa in deih. Tua manin i nuntakna ah i mi hampha kisa mahmah in kei bang in bangtan nungta ding thei lo ka hi hang, hampha kisa mahmah in hih thuman thutak pen ka neu tunga kipan ka nu ka pa pan ka ngah hi lo. Keima toptawm tan 4 ka phak a ka zak teh ken ka mat hin hoihsa in, tua pana zom toto in, Lai Siangtho sang kah in, tu ciang dong ka sin toto teh hampha kisa mahmah ing. Gupna ka ngah ding ka ngah loh ding thei keng, kithei kei. Ahi hang hih ciang thuman ka theih khak mi hampha kisa ing. Hih lai-ah ka vak suk ka vak toh takteh Mangkangte bang hehpihhuai sa mahmah hi. Lamdang sa hi. Bang hang hiam cih leh ei lamah Mangkangte mu leng vantung mi dana kimu maw? In a kilian mu mahmah. Tham lo a thuman hong hilh amau mah ahi ve. Ahi hang tun amau hi taka thuman a thei lo tam cih taka tam kikin, kei hampha kisa mahmah hi. No zong hampha na kisak ding uh hong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh hih leitung nuntakna sawt nawn lo ding e. In Topa Jesu maw, dawimangpa hi lel. Vantung gam maw, hell hi lel. In tu laitakin hun tomno cik khat bel thuak ding om. Tua khit cianga i ngah ding pen sawt lo a nuntak tawntungna ahi teh. Tua mana reformer-te, mi siangthote in zong a sih dingte a na sih ngam mahmah uh a, Kawlte pau le tipiau de, sih nop a a sihna uh pen a hang amau a tuai gala mu ahih man hi. Tun nang le kei in zong i hih dawimangpa le Topa Jesu kidona sing le gua kikalah om kha i ve. In mihing tha tawh bel kilel mah, kizo lo mah. Ahi hang a taktakin Pasian in hong ompih dinga hih thuman thutak in hong gualzawhpih ding hi. A za a ngai mimal khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen.